Najčešće se vrše govori mržnje radi slobode ispovesti, veroispovesti, zatim seksualnog povjerenja i sloboda mišljenja se često ruše. Dobro što je kampanja organizovana da bi se napokon stalo putu, zato što se ovi govori mržnje šire svaki dan sve više. Česti govori mržnje su i među navijačima koji često grde sa druge navijače, kao što su primjer Partizan i Zvezda, koji često pljuju jedne druge, putem interneta i ovako. Pa isto tako često su i mržnje između stanovnika Lapova i Batočine koji se vređaju preko interneta, preko Fejsa, tako. Što još? Udružite se pokretu nacionalne kampanje za borbu protiv govora mržnje na internetu. Da, sam informisan da je počela nacionalna kampanja za borbu protiv govora mržnje. Ja sam često viđao po internetu mržnje između navijača, među huliganama, Partizana i Zvezde i tu su naravno Kragujevac Radnički. To su uglavnom navijači, to su prozivke neke tipa cigani, grobari i tako to. I ja sam za to da se to spreče, pošto to smeta mladim. Pa i starima. Recite ne govornje o mržnje, pridružite se pokretu Partizan. Ja ću da se prošetam.